Moko ni mukte chato no nubo Fia pekha ni mukte nyo ye mo nukya Te je pekha ni mukte nyo nuk nai Bono nini kubui bayaw kaha Khoroksa burini breka pungmani yagolo Bini gana pasanay chalani biyar kuroi Fia khoroksa salani breka pungmani yagolo Bini gana pasanay Mokoli mukte nyo karoi te kebo kuroi Sachung tongmani bishingo bo kaisa samani tongo Tongala kebo no manani kakama Tongala kebo no kemajangani kirima Tektono shoyi tongui manai borok salsa tongthok engnai Fia kebo no tektorenai borok kuno dino tongthogui mangdala Obono kubui ko Jeno tini joto ni shlai Hamzagano jebai langma tongshok tongui thanani muchungano Bono nono joto ni shlai sekang yakara thanai